Nos ta partisipá kada 2 siman i nos ta duna nos advies na sierto terenonan ku ta rekordá keuringnan tékniko, ku ta entre otro keuringnan di instalashon eléktriko pa kasnan di bo bario, ke men einan un erkend installateur ku ta riba lista di DTI ta hasi tur keuringnan di instala pa renobashon di e kasnan i tambe e grounding system. I tambe sierto di e kasnan ku lo haya zonnepanelen tambe mester wòrdu gekeur. Aña pasá i 2 aña pasá ya nos a pasa dor di Juana Morto, nos a pasa De Vuist, Yara Complex, na Curacabai i ei nos lo sigui, ke men tini mas na kaminda i ke men nos funshon hopi prinsipal kardinal na momento aki ta straatverlichting tambe, pa asina ku e planning, despues ku DOW hasi planning, nos pasa dor di dje pa pidi prijs na Elmar pa asina nos duna opdracht pa nan por apliká tur e punto di lus nobonan. Nos trabou ta di wak tur kos posibel pa e trabou bai nèchi. Seta mas tantu di mas tantu Setar ku Elmar ku WEB. Nos tres mas tantu ta organisá den tres huntu pa wak kua ta bai promé, kua ta bai di dos, kua ta bai di tres, òf kon nos ta hasié pa e bai nèchi huntu pa e proyekto bai bon. Pone bo puntonan i esun ku no ta bon bon, enton nan nos ta pasa riba dje wak kiko ta bai promé, enton nan nos tin tur nos debilidatnan pa pone ariba mesa e ora. Te ora ku nos papia riba kuater proyekto ku ta bai ta andando i pa otro aña nos tin sinku ta seis proyekto mas. Momenteel nos tin sinku bario ku ta full kla, nos tin komo masterplan. Anto awokinana nos ta bai deliberá pa traha nan den fase. Nos ta bai parti nan per fase. Pa nos wak e go e gastonan, anto ku esei nos ta bai verder ku otro proyekto ku nos tin ta preparando, ku ta por lo menos un ocho bario mas ku mi tin ku bai kuminsá design. Mas Sabana Basora ta un grandinan ku nos ta bai traha riba dje. Ku tambe nos ta bai traha full masterplan di Sabana Basora, anto ya nos ta bai parti den fase tambe. Kada 2 siman nos tin reunion akinan pa deliberá konhuntamente ku tur e utilidatnan pa e trabounan no por pega, pa nan por sigui konstant i sin knelpunten. Dus si nos tin un problema, nos por deliberá di biaha ku e utilidatnan pa no tin problema mas, pa e trabounan por bai mas fásil. E reunion aki ta hopi bon pa motibu ku tin diferente departamento di gobièrnu i tambe e kompanianan di utilidat, manera Setar ku WEB, ku nos tin ku eventualmente koordiná e proyektonan kuné pa tur kos kana segun e plannan di e Bo Bario proyektonan. Aña pasá nos a hasi bastante, segun mi tin hera kalkulá, a bin komo un kasi 1800 punto nobo di LED light, e lus mas efisiente, i esakinan den diferente bario. Elmar, segun ku haya e opdracht na gobièrnu, ta ehekutá esakinan tambe segun e plan di gobièrnu.